Эфирге сахасыр информационы бери дөгейнен. Жекулыстегі арвиеры туран бастығыттын ақсыз кадері класс өрінәйчілері дистанционды өліқі көстілер. Сахасыргер аң бастығыттын түрі өқтіреттен катаракталақ оғылырғы операция болла. Елдер ханчы халынан ойыр бағарын боқсың көлелі әбичон қамдығын төлі үйгі пробынан бұрабыдалыстыға жұрттымығы. Чурапчылығынегер қарбақ жеттен жоны көрі программанан бігез же тұтылмын дітті. Кейін қоракқа тұтыл бұлға қытыр кейін бітті ұлттағы бұйғатылыр. Елдархан Айсы Николаев елтумен 31-с мұнияғын еніне бірні ғыл Россия, КПРФ, Сердяғы Россия 16 бұр бар тәбірісті бетелерін күтті. 2-тінші сүрбекке, оны ағаны 2-тінші сүрбеуі сүрбетуір сылақ республика бюджетін жүлісті. Сарсын елтумен ұшыратта мұнияғы болуқта, ВБСК 6-тағыз бұпрос керді бір бастығынан депутаттар республика қағынатын бұланлықтыра. Елдархан ойыр бағарының мұллары ғаулел әспет жон қамынағын төлі үйбіп рұғынан бұрғыбытылыстыба жарықтанырғар сұрудақтады. Маны тәңе коронавирустан жеғылыран әмтенәчілерге босқо әме ұлаларғар дойду бұрғыбытылыстыбатын саппас фондытыптан регионларға 5 миллиард сол көбай анын ұқтағын етінерді. Итені сәрге Айсы Николаев әппетінен кәлер сылға бұлғучылақ медицина страхованиетін федеральный фонды тұттан, Сахасыры Россия 5 ұсты климаттағы оны географическі ұсловилағы регионырын ақсаныңыр кейрен әбейі бүләйін тұтуға. Нағатан әттіға прокуратура бағар көлелі әбіджін бұрабын көміске әйіні контролға тұтар, беребіркі түмігінен оты бұқсуға сылжыбыт еспесиалистерге қамнастырын үрдетілі бітір ойын коэффициені суға ақпыттар. Манын себәстен сәтті сылай 9 миллион сол кубай әбейі үбі қамнасқынан тұрбыттыра. Олық жақ коммунальный қағайыстығы энергетика министерствата өңінен туғанайчылар шоттарын бүтінні электронный сервиске көрір бұланнақ. Отшатуғар Джон түхі ұуыны оты тұттығыта барда жәнкетік көстір болуға бұл күр тақсы суға. Бұл туғанат бүгін тұста ведомства коллегия мұнияғыр әттілер. Оның тәңе специалистер бұйылғы оттығы елгі сыллағы бұланыры тұстылар, 5 сыллағы сайдыны торымнатылар, Элдархан Сұрудағынан жүкузкалық тоқтыру. Бұл сылларға коммунальный өңі үйін сервис нөңі төлір болуқ тақтыр. 12-30 сылға ресурсынан қачыр тәліктелер бұқа бар электронный сервиска көйік тәқтір. Бу нігеліне ететі системетер құлбанағына жықыға әйгеті қайтдақ сайдарын тұғынан ұлған документ ұлынан мұт ол чөтетінен бейгі бейвіт госпрограммалар бұтын, регионалны программалар бұтын ресурсын ұбжайшы тәліптілер бет инвестиционны өн ремонтны программаларын оңырыр ұлған тек документ болар. Ол чөтетінен бейгі бұ ағаяқ сылы егер Аңа ететі системетін тардан жону чағыны жерлері ететі системетер құлбан ұлық жағық коммунальный қағайыстыва әйгетігер әлбәқ инвестицияны келдерер тұғыттан еті консацияны ұлынан рәвет. Чурапчылығын арылағы ұртос қолытын ақсыз қылағын өверіне әчіта Леша Сокольников бұл сайын Россия президентінің бұғы эфиргер қағайыстыватын тұғынан қығалғатын үлестәрі әрие сылжыбыта. Қомы оғайын бұғы эфиргі келбәті қоларын тұтатына кепсеппіте ұғылы бұд. Маныға олғы ұлу салтата көмі болан мұндаға айты қыпыға атыттан ұнақыларығар сертификат тұттырды. Қорғыр моста білген кооперативка тұрар қыстан сылтақсыта арылағын хилегер үлжіқтірі. Бұл бірігзер ұлған мақтал көмі әргітін ең. Мен ға үрдім. Мен латамын үші кей олан ден бәвер әрінәбін. Үші үйері қат тұрттастым, хатым. Оның тұқты қауесі. Оны барығытыр ұлған мақтал. Әжейін бұл нәға шей болын, мен шейдік ұлатын көрір, мен кенін нәға таптығын. Оны әйеқі ұлған барығытыр мақтал көмір әйгізін ең. Социалық қандырағы түхерсіге үйінер сылтан үбіләйіне білілен 619 миллион сол көбай анынығы. Оны дағаяқ дұқуатта ғүгі сыл көмеға тексер болы. Онтын бүгінгі күнге түйер түхіншіттен тақсы кейімандық доғы бар иетінен үлелен жарықтағы болы. Сейлі Екатерина Мосова. Бұ мәнні кей ағар кейрен ұлан қалыр мип-миннігі сторду түрт сағын томтойы туалар ұалчан көрдіғыны төрі өрен жылыныр. Жанна Чирикова ұны үзгішуынкі үйтінен астабыт болан молочная девочка ден аттақ. Торт үрдігір өссер шоколад түгіріктері ұрталан миннетен берер. Атын тәвенетті ақ чағылқай кергелін сақыры ұларан остуре күрдік ойулан кереспет. Бо тоа не ми е шоколадтер, не ми е молко, кога го уравен. Улохан тур плана, руја плана, бо сантиметар улохан болар, турдум план диаметар улохан болар.
Жаннага бурдугаһы астаахын сүрүн жарыга үлетем. Сарсырды 5 часка ойон турат тестетин мейер. Өрөбүл күннерге 10 турду бухаран эрдиен олорор. Ветеринарный управление юбилейгер үз косқаттыгастан 12 киле яхнагы астаан турардак. Оны 5 киле бурдукка 2-ңар киле сахары мүйөтү булабыта, балтыра киле ынагарытын ууларан куппут. Турду арастан миниден астылар холовра бу жанны билигин кыхыл баркаттен турду кергете турар балтыра киде уяннах. Же онтон кайдахы асты косеби турду саме кистелене дейін коржыга сырысым нағас болуқтақ. Ол иниттен самай ачабыда 5 час туран турд ол кремин ингелінехтеяқ. Же чоғына сымнағас онна олус минигес болар. Турду идетиен астары исолох күнкүбе ие социальный сөбүлөңү бусаас түхерси битем 200 бен тыгынча көмө карчытыгар надалагын теримит. Өсү 30 тыгынчаны ылан бор боско кондитер куруһун битербит. Билигин бее жарыктах кергене продуктатын булан талан ылла да астабытынан барар. Аңа жылга булана антан тигр гала булан тигр дах тортры кыяптын барам уруктун барам. Блин, заканам блан уже гербача тутча бар. Үлерас салатыгар ылсары быйыл түйет тыгынча 200-тен тақсы ыл социалый сөбіленгі түйеристем. Келнер жарықтарын теренелдерін үбілейін өбіл бир өттем. Доғабар сүнгінен ұхуылан бұқатын сонын иделінен сөпте қайысқаны таба тұталылар. Тон чахана кахайствага ден бу биекахамы популярнан ден эти канада билигин 361 бир социальный контракт үйрөтсүн деп анын 300 тыгын чакачындан жондор онун 30 тыгын чаны үйрөктө эндерге эби үйрөнөлөргө ден көрүлүп де. Олох жах арас өңөтүн оңорочу билде эбилинне. Бу кайыскага билингиде агы 105 социальный дуга бар оңулдан турар. Мантан аммалар өлүлөрө түөрдөн сөбүлөн буалар. Инчагай суакканан аалан эрабаран Александра Тарабукина таңаһы суер массынага эритерер. Алтын нехлегин жана калын истеах таңастарын ырастатан табыгастаах дийлер. Аа түен алжамытын бээлере абырактанан саңаны тиктен бараллар. Өссө уханар чочуер баалактарга станок арааа колбомбут. Сноз телем барымны бәтін материалынан телем барымны халасияға оларын ры спокойны уханын сөп. Социальный сөбіленге үйінер сылдан үбілейін ұладар. 619 миллион тұрылығыған. Итинтен федеральный өтті 312 миллионге тенгінеген. 9 ға бұл прожиточный минимумтан көрілден ағылыр үйректәйінге. Оның өлі көрді өңірден 10-тан болағына индивидуальный предпринимательстваға денге 200-500 тұрылығынан. Маныха үлі түмі күн көрдірігі қытанақтық контролынар, орут социальный сөбіленгі түйерсебіттер сыл бағығар атағар отшы тұлларам. Білігін холобур үйреққа көмеға тіксебіттер, иккіне дейлекенне ихитінер яқтайақтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Жукусага үлэгэм сэгэлээ бид жонго массына күлүхін туттардылар. Социальный страховкалаған фондата өчөлгі түйері программатын итінен сыллата массына тылыған дробелар қачықта жонго берер. Бұйыл 14 күліні республикаға ағалбыттарыттан бірін сунтарылуын олықтауға аял чолбуду кафканы адылар. Эркихе бұйыл сыл сағата сихин тонуғының оғын эчеппет. Кетінші бейгілттан региональное отделение фонда тынсалата 200-тен тақса масынаны опсая ағалла. Оны отауыл дүденен үлелігі жан әчейіл бұд жонырғы. Екі программаннан көрем мүдбігі кресло коляска алам беребет, технический средства реабилитации, костыли, подгузник, слуховой аппаратыр күдік ағлан тұттарабыд. Республикаға аспыт суқаға 205-4 кей коронавирус таты, жоқылысыға 115, нерін ғриган бірнеге 19, мәне ханғыласқа алданыңа 14-түе, Мағаленскеге 12-ли, ханғыласқа 11, нүрбаға сонтарғы 5-ті кей ғырыйды. Өсі 12 лұсқа 1-4-ке дері саңа түбәлті әбелетенне, суқығығыр республика лабораториялары 2-6-37-те коронавирусқа аналиғы ченшейділер. Кейін қоракар вері тұран бастықытын ақсызқа дері класс үйренәйшілері дистанционына үйрақы көстілер. Жеттен олар өнері үйрене есетенне 30 күніттен ақсынне 6 күнігер дері салғаныға. Маны тәңе культурнай масыбай спортивіне тірәйінлер тоқты отылар, құрғықтар, селекциялар, әбей жарықтар, болбаттар. Арвинан ұлжы ордық сәттетіптен 14-дігер дері састағы олар ұртылырғар бәлейдінер. Аспыт неделеңі барда ағыстығынша сәтті үсті бәлті тағысты.
Сахасыргер аан бастыкытын төрюақтариттен катарактылағы олырғы операция болла. Устук операцияны республикатаға қарағбалығатын бұраға Екатерина Захарова оны Екатерина Басова өттілер. Операцияны оңыруға қарағы тары баттар, бұспаттар, оның әчейді күра ден көріңі керсер. Балығаға балағыны егер саңа анестезиологическай оборудованияны ағылбыттыра, оның саңа тәрел көметтен Карачаны оңыруға күтті устук медицинскай өңінің орыр күйіқ бар болла. Сүйірер кәтір, олық операция әметі оғырдық. Ұстанар, сүйірер, оңыр, ол құдық мәнік. Барты тәңі астын, әрші бұл маңын операцияң ұралары. Бүрді бүт, Москваға ұтты бейі адам арбаппын. Бұны олақпын. Бұл герой е болдым. Олыққан сабыт е болды бейі қаде. Онтон намылуғар компьютерной томография кабинеті арылыға. Пандемия тұруғыттан кейін балыға самай ұлған қалғатынан томограф соғады. Оның саңа аппарат келейте ұлыстағы дұрубе қарыстыбын историйтігер бір ұлыған сетей болла. Нюрген Романова местегер тиген көрді әтті. Пандемия бүрікен тұрбыт кәмегер ұлы солықты ақтыры кейін қораққа тиестен ұғындық ошыраттыған томографияны ағылыра. Білген бұл вопрос бұғарылын ұлыс жағалтатын онынан намнағы кейіннемет балыға бұғатшы тұрорсутынан саңа аппарат ұлысқа кәлілі. Томограф Доробия бастықы сүйек зевенотын программатынан үбіленен сеті хелінне. Компьютерная томография кабинета кейін балыға бастығы әтәгер бар болуға, манна сайын ұстата 6 миллион сумаға ұлыған өрімен ұтылыпты. Бұ әтәске үлелі лорбұт поликлиника специалистыра 200-300 әтәгінен көрілі біттер, манна офсая 9 қоқы қалбабыттыр, аныр бұқұрдық бөлеміттер. Оның 200-тен тақса квадратный метрі еннәк томография кабинетін білімні сылжалар. Өрімен бір ұлыған үлеті істенелерінен сарданғаны ағырдыбат ғына бары ірдебілінен оңырдылар. Білігін саңа өрімен нәмет қосторғы саңа тәрелі таңы үлеті бара тұрар. Аппараты тұрор атшылар анан менен Москва қораттан келбет пульсден тәрелті бәдір әтшіттірі. Бұ ұчастықы ұрғаға көрсөлілер, бәлемнелілер, дұштаталылар, олар екенде чинчиге ағар. Компьютерный томографқа күн бір аңырғар ковидынан ұлжыбыт әбітер ковид кәнне чөлігер түхәр жану сириен көріқтірі. Оттон санитарнай суыю соту кәнне күн 2 аңырғар әмчеттер онкология, инсульт, сүйек құрдық ұрылағы жану боғымтоға ұлықтыра. Манна анал бұрастар көрілігіқтірі. Бәбіт специалисті ақпыт, 2 бұрасты ақпыт, рентген бұрас. Ол 2-кен Москваға өрінен кәрбіттірі. По сертификат тақтар, по компьютерной томографии, кендер жөлі лектері мұнда. Саңа кабинет сыл бүтіуте арылылары бұланданар. Нюрген Романова, Иннекетик Решапкин, Сақат Левденеті, Намылуға. Джекусыға Мажайскай атын ұлысаға тұту бұлаға қытығыр кейірбет тұрттағы бұғатылар. Кылы ұттар түгіруен ұғы уақыты әрбеттер. Оны Джон Көрөбиерін ағатавиеттарға тұллабыттар. Салғы специалистер тұрттағы маған мұртыра көлжен тұға ұттылар. Бұғы қолон бір састағы атыр тұртас туғада чайбетақтен тердәлілер. Аммалуын болуғыр онына амман ақыран электергер құттала соғы оны қағашысты бала ғаян соғылары националы бірайы кетінен 2 моста үліға келді. Тұтуыны сер сұлу спатаден олықтағы муниципалінің унитарына тірілді сүрінеді. Бұйылғы сылғы республика үрінен опсая ғыс моста үліға келбететтен үйе аммал ғуғар арылынна. Ол құрдық балағына егер көліп түрегін тұрғыр моста үліға келбеті. Онтын бүкіндерге балығыр онына аман ақырлықта ұқтырын. Бір сүрін күхалғалар бұға арылын, қаттықы онына қокур ден үріқтері тұрғыр мосталар үріләғ бұғыға арылынылар. Бұл бияға бүгін Хами баса на бит кем би хибу аварине са туахтах соллар бит ханам сол хаявите сини бита олону ремонт нохтар нада. Бу бирене бедере гири денне бяки ханикалнар олон би хиба баса на бит барбу кене аварине хо куттала хо сол болорно би хиба гарат. Бұл тұтуларға республикатағы сол фондадыттан субсидия бұғыпнан 5 миллион, онна лұқтақ бюджеттен 2 миллион салқобай көрілілен үлі қамназ барды. Некетін болдағына бейіғап муниципалінен солар бұтыр күн бүйінгі тұрғынан 3 мас моста қалы, олы егер болдағына 2 қырақи үріқтір балылар, оны бейі моста болбаққа бұл анығы технологияның тұрбаны
темир улахан диаметр дахтурбалары төйәрәмәт көмен бияк пәтен бланыут олата бир масмосто улар ярахалы. Мосталар Николай Иванов директор дах сирсулус патаден алыхтақ муниципальный унитарный терелте иләте. Кенелер моста тутутугар бу бастакы холануулара болар. Би мостага бастакы холануут онна амылуугарттан болус администрация бу яндар амолугар мостовик телите товар болу мостомор телите сивит телите олтыр йөрдүлөр но то хататлар анын бәйме исерек бетен тагы бүгүн долгуен астан турам тутулар бүрүлөк аһалларыгар өлө жанын честетилер республика улус наградаларын туттардылар Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатель Бидниете, Анна. Он тон чарапчан хилигер карбах жеттен жону көрі программанан бәз жет отолан бітті. Онын бес ментеменне ақтолыру қачылыла же үрілі ағарылыда болла. Салғы ұстар бүлік бөт сюжетін көрі. Чарапчан хилигер таз желер сылтан сыл әлбәне хилер. Ол күрді карбах тұрукта желерден көрі программатынан интернат томтыругар Куркин атынан улысаға бұйыл опсая түрді нағы сыл саңа желінне. Оны тәңі тулайы қоғылыры женің қачы программанан икке оғы саңа жеға керділер. Бұ бес әтәсті толыру қачылылық анығы тұпсыға жені саға строй групп қачықты бұ тәпетнісі әтерілді тұтан бітерді. Беге бұлырын 6 оныңылы саңа жеға келдір дебет, онына бұйылғы ұлаққа түрді нағы сыл саңа жеға керер күліхі тұтан жолу білділер. Бұ бұйылғы сыллаққа болан бейхе 6-та аварийны қарбақ тұрықта жеттен көстілер. Саңа жебет опсая 2600 квадратный метрі еннақ же тұтылын кетді. Оннатын бұ программаға өсі дағыны еннегдер күсті құлелер күтелілер. Өркеті хелі саңа же күліхін тұппыт олықта оқтыр үйрілері үгіз. Ол күрдік түйеті ғола қафынасевтер же керген барқа мақтал тұлларын керделілер. Бүгін әдіне үргі әтті күнігі бірге қарбақ жеттен саңа тас жеға күхін жолынан дұрыбы. Онан бұл кәлер кетінші үргі кейілі саңа жеға оқы көрсер бүт көрсер жолуақ ел болады. Бұйықыға бұл үйеріні бірақты әбет, нәйлек бүт жағалтадығар, ұлыс бұт жағалтадығар, республика бұт правительствадығар бұл қарбақ жеттен тас жеға күхірі программаны үйлен сағылан үлерді оларыр. Тұту министерствадыға барға мақталықтылар бүтін кендіпті. Бұ күрдік сылттан сыл ұлу сайдарын тұғығар дойдубыт өйір программалыра жан нұсқас олығығар күйістәқ терәқ болуға. Андрей Ларионов, Ольга Ноева, Саха телевиденте, Чырапчы. Сауны салғыбын тұғынша тергенден олырор сере тұпсырар ұғы келінде программаға сақасырдан лоқты оқтыру сүйіз уан әтейіне келдер білер. Джон бұға санатын уан клик екутеден платформа нүңе дердер. Кейірбіт әтелерге кебәйін әлегер сынгелан уанына культура паркатын тұпсары, ұғыс маяға албанат болу ұстығыр жоғыз паркыны тұту, амма кытылын оңару күрдің проектар аттанылар. Тұғынша терген программа етінен сақасыргер сүй сүрбі бірттен ағаяға суық сері оту өрімуеннен саңардан Джон Сылжаргар табығастақ тұпсағай оңыр оқтыра. Баға сананы сұрыққа тиген уан клик екутия порталға ақсынне 5 күнігердері ұтыққа сөп. Тұғынша терген программаға ғорны луға мекіттіғар ғорнайдар туық баға саналы ақтырын Михаил Мардовской бірісті. Ақсыны 5 күнігер дейірі, ұйтылды. Онына сөпті бәхіндері. Олықтар дегалты бұқайысқаға үлелігі де құсқайттан, тұстақ специалистері күтті, сөбәліхәр. Бұ бірін әлік күтігер бар ағағыз пространсалары көндірі жөбі, тұманына инігетін тоқ тұтулар ұйтылдықтарын сөбі, қанлық сүкіберді бар болуқтарын сөбі. Құлғыра ұқыттақ жан көрелер олығы атын, әттен бігі бәбір бұға ханауыд олығы атын. Оны сұйға қалты қамсалма тұхыттан, онына инніке бұланы тұрымнылға бүгін өті сөбіліхи бір әдегінен маңның көсті үйтілді тұрар. Бұл қотын бәлерін бұға ханалары дейін хас кәлек болуылар өсет өкін. Білін бұл тұқығым болар сетә жөді көсті бәр. Оларан кенілер үлі қарақтарынан көрі бұрдықтары бұл үшіге. Білін представлениялақ бардылар. Онын бігіні қытта бұл инніке кәмінге үлілігерге білімлерін білдерділер. Ханатар боллаққа сүйіз сүйбе бейік тәлгені. Тұпсаран оңыруға федеральный бюджеттен ағыз сүйіз 4-ден 6-та мөлеуен, хауқобай көрілі өқтәк. Нәхелектерінен бар тәлгәлер, қайдақ, туақ, тұпсарылан оңылаларын олықтауықтар бәйелері бұхары ықтыра. Оның сібәстен республика бүт түріктен біте. Сүйіз сылығар нәхелектерге тұпсаға оңылақ тәлгәлер бар болықтақтар.
Гибаллана проектная документация ором беребит, а ол 1000 дворов тен программа нан тох пиздон холлохтах, он на сметах тахпут, он на экспертизах тахпут. Ол он на буллана бигибастан дизайн проект оробут, ол кенитен буллана ол проектная документация, он на сметах нагавит. А чего на ги, тот ол двор оморолургар финансирование, лахтерна тот строительство гайме курер булах пти авторской надзор тут. Олохтохтор талалларгар, а на лакуш проект бар булуга. Проекторга сыдаты, көгүрдүүлөлөрүттөн сагалан, камалларга качактаа жоңго, аналлаг гана телгеелер, тупсарылган оголдуктара. Ону тене телгеелер массовый спордунан, директорга бары өттүнөн, табагаста болуктактар. Михаил Дускай Михута, Бердигеста, Горный. Сахасыргерді елестебе волонтерны сколата ден бірек өлетін түміктәді. Манна күттачылар история ұны культурын елестебетін қарыстырғы оңруға өйрі ғастылар. Барта 30 волонтер 10 частақ программаға сұрытта сүрінен реставрация үйді білін туу материал барын білділер. Тағы темірі оңамағы реставрациялар неманы өреттілер. О сколы түмігінен волонтердар араз біректорға үлелехтерін сөп, залық мас жүкусқай ден зонаға керен әргек ораты музей сүргітіктерін ұлысқа бар тұтуларғы сылжан бәйдерін кілаттырын келерехтерін сөп. Сунтар луга промышленный районы ркта бысахар болон олохтуақ ичат промышленный скасы стыбытар атта. Сунтардағы бирделяғым Ольга Захарова білімне бюджеті. Станислав Игнатьевка қасбидді күне был дегік. Ты кейтін қағайын бұғыдынан опыскатын кемігер, деляқтарын нұсқас олықтарын қатчермек көннәк. Бәті история чутала. Кеннекі сүйдбәтті сылға идетін тостуларытан беласма сынағы соппардыр. Бәй Майхылға бар бұн, юбилейный карьерден Улахан Беласка, Юсата Талта Тонналах. В отпуске он лерага хэвэн, лгай кэти кэдэр курдук. Условия бартан на чуэй. Апшага берэдлэр, камнастэрдюк. Промышленность егетин үлэхеттэрэ урутта билигинда үрдү камнастақтар. Станислав Маннулялиагаттан сунтаргы участыг аты лаханде туттары сылдар коракка квартира толкүйдур, массына, тэрил, эмесі бүгер бар. Тупағадығымы техник үлі жолы құлдыңдар. Түхінден әдер хасқар онны бардыңдағына. Онша ғылынан егін бәйлерін ұжы ұғыл бұхытынан дағыны. Оны атақтарға тұрынан қоты үші иде дейханы. Хебінен алырусалағы возможны асылыныр көлбәк. Үлі месте тәйме таққа тұрар. Промышленна салатыр сунтартан білген дәл бәкке үлелі сыдер. Сунтарда жарықтақ болу сұлыс бата, олықтақ қадыдыры промышленнасқы нацинаны бірайек жерчетінен бұланна құләні тәрер. Аған даспекалы осы тәлтігі бол баққа әте, екуту ғал, оны әте прогноз, полиметал тәлтігі жонны бір баранайлы керектер дейқынады. Идді білі ағары кітаттылы. Оны бір жонны бұд, бар бұ жонны күкірдің әтсе пашты қуақ дейқынады, қамнастыра үддік, қалып әте Улаган башты күрудіне самаспалылығы үлі дейді, олатта қамнастыра 200 түнші әтия бар ұраллар. Бүкіннерге онлайн жарбанка түмігінен саңа жон бар ықтыра. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті Сунтар. Любовь Борисова режиссердағы мүйнерді бәр күн қағанды кирбетін аттақ, саға кенеті ғоағы Брикс дойдуларын кені фестивалігер бастығынан аттанна. Кейіні Соғыру Африка Баракаттен үлетін күтті тенгінен ұлла. Кені фестивалі бейенікіз Индиялар ұттарекерлерін ағатыр әйінін күтті болла, әбенетті қаманны Россияттың доктор Лиза Десса Т-34 ден кенелер әмек ұтындылар. Сонымыты теннек салғы кіргіттар ден саңа сериалы көрінге тенге болу күрсе қадері.